So hello everyone, mane ecche train-o bridge-ot ecchonge, mane moine ma train-o bridge-ot bera. Hissu guribar nei, gorot ham, so ecchonge ekka. Mui ole train-o bridge-ot noi ejong abo monu, iye, so view gun emon guri. So hello bab-bei ma-bon lok aro. So hello everyone. Henjan ago, aja gorong bekkun suge mongole ago. Muiyo toma ashirbade aro Bhogoban Buddho ashirbade bohot bohot gom agong. Iyan jani ecche monu mo somajje bulo bolte mo bor bhei bulo bera jeinei je. Iyan jani jade somo hoide hissu ham nei gorot ekka je monu moine ma bridge-ot ekka bereyoi. Te moro ekka mo hono din abo no jang bridge-ot, ino train-odi par ong hino no jang. To sidu jeinei je mane bridge-ot jeinei je emon ekkan awesome feel ba pura unexpectation view, jemon pani ani oye jiyegoi, pura view gun emon gom lakke. So guys, ikko ei train-o bridge-o ibe ole monu train-o bridge-o moine ma. Iyen banenei no hub pinu gom oye hitte bile iben no banebar agedi onek manuj mocchon, mane train-o pottanot, iye, train-ottun dola he he. Te hi hon jani pura view gun jemon scenery gun mane pani ani jemon tolettun ugurittun toledi sebo emon mane gom lakke pani ani tumi sona se hottoman humi jeyegoi aro je settoman je agede. So guys, hi hon jani aja gorong tumiyo bereyogoi parapang. To comment gurinei ekka janeyo tomar hi hidikke lage. Te jiuni jiuni abo no berannoi ekka bereyogoi. So video bo judi ekka gom lage page-o follow gurinei ekka please ekka mo hanjari thakko. So bye bye, aro ekko nuo video tomar loi dega obo. So bye bye, ikko ami jelloi ye podottun, train-o podottun. Ikko gorot jebongoi. So gom thakko bekkune, juju a patturu turu arok pola bekkunore.